Республикӑри ҫиччӗре яхӑн ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупӑнчӗҫ. Пире телефонпа тата интернет ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерекен Ростелеком пӗрлешӳ Шупашкарта хушма оператор центрне хута ячӗ. Ҫак пине яхӑн тӑваткал метр ҫинче ҫиччӗре яхӑн ҫын темиҫе сменӑпа ӗҫлеме пуҫлать. Чи малтанах ку ӗҫ яш-кӗрӗмшӗн интереслӗ пулӗ. Студентсем валли меллӗ ӗҫ графикӗ туса парӗҫ. Ростелеком пӗрлешӳн оператор центрӗ талӑкӗпех канмалли кунсемсӗр ӗҫлӗ. Оператор пулса ӗҫлеме вырӑс чӗлхине лайӑх пӗлмелле. Ҫавӑн пекех компьютерпа ӗҫлеме пӗлни те кирлӗ. Пӗрлешӳре ӗҫлемешкӗн ятарлӑ пӗлӗве кунтах туптама пулӑшӗҫ. Уже ҫынсене ӗҫлеме илнӗ. И последующим татах илеҫҫӗ. Вот ҫиччӗр ҫын хулари ҫынсем ҫакӑнта ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ӗҫ укҫи те лайӑх пулать терӗҫ. Ҫӗнӗ технологи килет, ҫӗнӗ вырӑн, лайӑх тӳлекен вырӑн. Операторсен тӗп тӗллевӗ шӑнкӑравсене йышӑнасси, абонентсене тӗрӗс канаш-сӗнӳ парасси, клиентсен заявкисене йышӑнса кирлӗ ҫӗре ҫитересси. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.